I walka numer 4, tym razem boks 90 kg. Oskar Gaworecki, sportowe Zasanie kontra Kamil Bargiel, Olympus Fight Club. Nie ujmując oczywiście Rozpoczynamy. osobom starszym. Tak jest. Jest piąteczka, jest szacunek. I kto będzie wywierał presję od samego początku tego pojedynku? Kamil Bargiel, zielone spodenki, żółte. Oskar Gaworecki. Ale Oskar tutaj właśnie tak bardzo spokojnie zaczyna. Mocno opanowany, kąsa tymi prostymi. Ale spokojnie, próbują wyczuć dystans panowie. Oj, teraz trafił Oskar Gaworecki swojego przeciwnika. Będzie wymiana w półdystansie. Tego będzie szukał Oskar. O, tutaj. Ale dobre uniki Kamila. Tak, i też szukał tego domu. Lewy na lewy. I świetna akcja, no gdyby to siadło w punkt. Na razie spokojniejszy fragment. No tutaj, oj, teraz trafił prawym. Ale ładnie Kamil tutaj Bargiel. Oskar też podziałał sobie, ja to nazywam windą, wiesz? Ładnie pobalansował sobie na nogach, pomachał Zmiana. rączką, a to bardzo, ale to naprawdę bardzo fajnie myli przeciwnika. Ale Oskar jest bardzo dynamiczny, nie wiem czy zauważyłeś. Strasznie lotny na nogach. Powiem ci więcej, oglądałem walkę Oskara, jedną walkę Oskara, właśnie też w boksie i chłopak zrobił ogromny postęp. Na razie konsekwentnie szuka tych ciosów prostych Oskar, ale jest również odpowiedź strony jego rywala Kamila. Tutaj panowie spokojnie nie wchodzą w tak mocną wymianę jak w tych poprzednich pojedynkach. Są też dość duże rękawice, więc on na pewno robił robotę, ale teraz trafił Kamil Bargiel, aż odskoczyła głowa. Ale i tak chyba wydaje mi się, że Oskar troszeczkę celniejszy jest w tej rundzie. Przynajmniej na chwilę obecną. Tak jest. Ty jak sądzisz? Jest równo, ale chyba Oskar częściej rzeczywiście trafia swojego rywala tymi ciosami prostymi. Oj, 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 poluje na takie podbródki Oskar O! Gaworecki. Teraz ładnie tutaj popracował Kamil tymi prostymi. To jest bardzo taktyczny pojedynek. Nie zdziwię się, jak zobaczymy tu decyzję. No próbował takich króciutkich sierpowych Oskar Gaworecki. Zobaczymy. Końcóweczka tej rundy numer 1. Szuka ciosów na korpus Kamil Bargiel. Tutaj narożniki również bardzo mocno wspierają Oj, trafił teraz prawym. swoich zawodników. Świetne uniki Kamila. Wydaje się, że Oskar praktycznie niczym teraz nie trafił w tej akcji ofensywnej. Imponuje mi na pewno opanowanie Oskara w tej walce. Tak, jest spokojny. I końcówka. Kto zaznaczy? Jest wymiana! O! I trafił! Na sam koniec, no proszę. Kto się tego spodziewał? Chyba nikt. Ja Jest na pewno liczony. nie. Na pewno bym się nie Ależ spodziewał tutaj. końcóweczka. Ale oczywiście wróci do tego pojedynku, ale sędzia musiał zgodnie z regulaminem wyliczyć właśnie Kamila. No proszę, ale zaskoczenie na sam koniec tej pierwszej odsłony. Wydawało się równa walka i nagle knockdown na sam koniec. Tak, nie, no bo walka była naprawdę, ta pierwsza runda była bardzo wyrównana. No i Oskar, trzeba przyznać, że tutaj no bardzo mocno sobie zaplusował. Tak, i on oczywiście przez te liczenie wygra tą rundę, tą odsłonę. Chwila No, przerwy. ciekawe. Czy Kamil teraz będzie chciał jakoś mocno wjechać swojego rywala? Czy jednak będzie dalej taktycznie polował i czekał na swój moment? Czy wiesz co, ja myślę, że tutaj przebieg kolejnych rund będzie raczej polegał, albo może inaczej, nie polegał, a bardziej będzie uzależniony od tego, który z panów szybciej Tak się jest, zregeneruje. kapitalnie trafił. I usiadł nam na deski Kamil Bargiel. Bardzo podoba mi się przede wszystkim stójka Oskara. On jest bardzo dynamiczny, dużo przyruchów, dużo uników. Tak. Miesza. Właśnie Kamil nie jest przyzwyczajony, bo nie wiadomo, co zrobi jego rywal. Czy uderzy sierpem, czy uderzy właśnie prostym, czy zrobi unik, czy zrobi odskok. I runda numer 2. Kamil, zielone spodenki, żółte, Oskar. Oj, trafia teraz Oskar. Wydaje się już bardzo celny, świetnie czuje dystans. Ale początek tej drugiej rundy wygląda dokładnie tak samo jak Tak, pierwszej.
ale musi odrabiać straty Kamil, no musi coś zmienić w tym pojedynku. Próbuje ciosów na korpus, ale niecelnie. Jest tu bardzo dużo kibiców właśnie Kamila, patrzcie za naszym stanowiskiem komentatorskim, ale na razie ten doping go nie niesie. To też dlatego, że może nie do końca słyszy to, co Znaczy, no my słyszymy, śpiewają jego kibice. my słyszymy. Wiesz, jak to jest, gdy zawodnik jest mocno sfokusowany i walce, skoncentrowany dokładnie, to on tak naprawdę nie słyszy. Nawet narożnika czasami, tak? Tak. A ty słyszałeś narożnik podczas swojego debiutu? Ja połowy walki swojej nie pamiętałem. No to jest Nawet dobra, większą dobra połowę. odpowiedź. Już wracamy do tego starcia. Ale O, ładnie teraz Kamil tak, Bargiel, tak, Oskar przyjął. kilka uderzeń. Tu mi się wydaje, że zobaczymy prawdopodobnie tą decyzję, walkę na punkty, teraz lewy na lewy w wykonaniu panów. Chociaż kto wie, no zaraz będzie końcówka i może znowu jakiś knockdown, jak w tej pierwszej. Nie zdziwiłbym się, szczególnie, że Oskar właśnie pod koniec tej pierwszej rundy przyspieszył delikatnie. Natomiast Tak, i wspominamy... nie wiem dlaczego, wejdę tylko w zdanie, dlaczego Kamil uderza tak mało dołów. One gdzieś tam... Polował te doły, ale nie wchodziły. I teraz mamy tutaj półdystans, ale nie trafił Oskar kombinacją uderzeń. No klei się Kamil, nie chce przyjmować tych bombek na swojej twarzy. Minuta do końca rundy numer 2. No teraz ewidentnie słychać kibiców Kamila. Pozdrawiamy serdecznie. Tak jest. Ale przypominamy, panowie ważą 90 kg, te pięści na pewno ważą bardzo, bardzo dużo. Ważą, dotlenić te wszystkie mięśnie też trzeba. To nie jest wcale takie proste, jak niektórym może się wydawać. Zresztą widzieliśmy to w pierwszej rundzie, szczególnie w końcówce. Dokładnie. 30 sekund, teraz trafił Kamil tak Bargiel jest. prawym prostym. Na chwilę obecną tą rundę raczej bym obstawił delikatnie na stronę Kamila. No odrabia stratę, ale podkręca ten Ale Oskar, znowu widzisz, zaznacza. znowu powtarza Tak, się tak. to, co się działo pod koniec pierwszej rundy. I mocna wymiana, kto trafi. Ale co się dzieje? 8 sekund, czy zobaczymy kolejne liczenie? Końcówka. No chyba nie, ale trafia prawym Kamil. I koniec tej rundy, no proszę. Znowu mocarna końcówka z Tak. jednej i z drugiej strony, Brawo, tylko tym panowie. razem bez knockdownu. Bardzo dobra walka obu panów. Ale to nawet jak przypuścimy, że Kamil Bargiel wygrał tą odsłonę, to dalej jego rywal Oskar będzie prowadził przez to liczenie, bo tam 2 punktami oczywiście zwyciężył tą rundę. Zgadzam się z tobą. Tu mamy powtóreczki z drugiej rundy. No panowie lubią wchodzić w taką wymianę w półdystansie. Kamil szuka tych dołów, ale są właśnie te ciosy proste, te lewe, spotkaniowe, lewy na lewy. Ale Kamil bardzo dobrze kąsa Oskara tymi lewymi, ogólnie prostymi. Myślę, że tędy droga i powinien bardziej się na tym skupić. I ta końcóweczka była kapitalna. Proszę zobaczyć, tutaj bez gardy, wręcz faktycznie Oskar Gaworecki rozpuścił ręce. Zaraz rozpoczniemy rundę numer 3. No czyli runda o wszystko tak naprawdę. To wszystko. Bo dalej Oskar Gaworecki może wygrać tą walkę na punkty w sumie. Jak Jakby najbardziej. zaliczył liczenia? Ale zwróć uwagę, że panowie naprawdę kondycyjnie dosyć dobrze wyglądają. Jestem mile zaskoczony Kamilem. Tak, mimo tej wagi, bo tu jest 90 kg, o czym I teraz wspominaliśmy ładny wcześniej. taki podbródek poszedł ze strony Oskara. Na razie spokojnie, jest takie szachowanie. Istna szermierka na pięści. Ale brakuje mi tych dołów, to co mówiłeś właśnie Mateusz. Szczególnie, że Oskar dosyć mocno je odkrywa. Tak, bardzo je odkrywa. Pod prawy łokieć prosiłoby się takie uderzenie na wątrobę. Widzisz, jak uderza lewą ręką, to prawa z góry automatycznie idzie po prostu delikatnie do góry, przez co odkrywa te schaby. Wydaje mi się, że panowie trzymają siły na końcówkę tej trzeciej odsłony i tam pójdą ogniem, rozpuszczą ręce z jednej i z drugiej strony. Niech idą, chętnie to zobaczę. Chętnie zobaczymy to my i również wy jako kibice, proszę państwa. Na razie 2 minuty do zakończenia tego pojedynku numer 4.
Przypominamy, Oskar Gaworecki, żółte spodenki, Kamil Bargieł, spodenki zielone. Boks 90 kg. I trafia Kamil dobrą kombinacją swojego przeciwnika. Tak jest, ponawia to Kamil Bargiel. Podoba mi się, bardzo podoba mi się ta walka. Żaden z panów nie odpuszcza. I chcę werdykt, bo najprawdopodobniej tak będzie. Jeżeli Kamil Bargiel wygrałby tą odsłonę, to dobrze myślę, że będzie remis, bo pierwsza runda 10-8 dla Oskara, dwie kolejne dla Kamila, to wychodzi mi remis. Jak dobrze liczę. Zostawmy to sędziom. Tak. I zaraz właśnie ta końcóweczka przed nami, czyli zaraz panowie mocno ruszą, trafia lewym Kamil. Ale chyba ręka zaczęła mi swędzić, więc myślę, że tutaj za chwilę może znowu być jakiś knockdown. Rozpuszczają ręce, tak jest. No chyba właśnie taką uwagę mają z narożników, żeby tą końcóweczkę zaznaczyć, żeby właśnie sędziowie tą rundę przypisali na jego korzyść. Polują panowie. Oj, teraz trafi. Aż u nas było słychać. Taki mocny plask. Było to bardzo mocne uderzenie, ale trafia Oskar również i Kamil rozpuszcza ręce. 30 sekund. Kto ruszy, kto zaznaczy? Panowie, zróbcie to, co potraficie najlepiej, czyli końcówka. Proszę zobaczyć, jak sędzia jest blisko. On sam dobrze wie, co się święci. I Czy trafił. Oskar pójdzie za ciosem teraz? Przestrzelił Kamil i presuje jego rywal, trafia prawym, klei się Kamil, ale to nie są zapasy. I końcówka. Tutaj nie obalamy. I koniec tego pojedynku, Brawo, równe panowie, starcie. tak. Ciekawe, jaki będzie werdykt. Oczekujemy na to. Ale walka naprawdę fajna dla oka. Tak, Przyjemna. bardzo techniczna i przede wszystkim wyrównana. Mimo tego Tak liczenia w jest. pierwszej rundzie. Ale ja tutaj jestem tutaj pełen podziwu dla obu panów, którzy zrobili naprawdę ogromny progres od ostatnich swoich walk. Tak, zaraz Karol Gancas ogłosi werdykt tego starcia, a po tym pojedynku jest krótka przerwa i mamy pierwszą licytację. Jest Trzy Siostry Ice and Coffee. Prosimy przedstawiciela firmy o wręczenie pucharów dla obu zawodników. Zapraszamy do werdyktu. Za nami bokserski pojedynek, w którym zmierzyli się Oskar Gaworecki i Kamil Bargieł. Po trzech zaciętych, emocjonujących rundach sędziowie orzekają remis! A więc nie mamy zwycięzcy w tym starciu. Sędziowie ogłosili większościowy remis.